Arglwydd ein gobaith, a rhoddwr pob llawenydd. Rho i ni yn ein haddoliad awydd i'r geisio, oleini i ddeall a ddiwydion, ymddiriedeth i bwyso arnynt, a thysbryd i enyn ymateb ein mawl. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa ddigidol yr wythnos hon. Wi yma yn Ninas Lerpwl, yn rhan o encil gweinidogion ac arweinyddion undeb yr annibynwyr, ac mae'n ddinas hynod o ddiddorol. Croeso i chi gyd a diolch i chi am eich cwmni. Cerdded y ffordd i'r maes. Un diwrnod, roedd 2 o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentref y maes, rhyw 7 milltir o Jerusalem. O'n nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu'n dod atyn nhw a dechrau cerdded gyda nhw. Ond doedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd e, am fod Duw wedi rhwystro rhag ei nabod e. Gofynnodd un nhw, am beth ych chi'n dadle gyda'ch gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond. Roedd ei tristwch i weld ar ei hwynebau. A dyma Cleopas, un ohonyn nhw'n dweud, mae'n rhaid mai ti ydy'r unig berson yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd y dyddiau diwetha yma. Gwybod beth, gofynnodd? Wel, beth sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth, medden nhw. Oedd e'n broffwyd i Dduw ac yn siaradwr gwych, ac roedd pawb wedi weld yn gwneud gwirthiau ryfeddol. Ond dyma'r prif offeiriaid a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio a'i drosglwyddo i Rhufeiniaid i gael ei ddelfrydu farwolaeth a'i groeshoelio. Roedden ni wedi gobeithio mai ef oedd y Meseia oedd yn mynd i ennill ryddid i Israel. Digwyddodd hynny echddo, ond mae yna fwy. Yn gynnar y bore yma, dyma rhai o'r merched oedd wedi bod gyda ni yn mynd at y bedd lle oedd ei gorff wedi cael ei osod, ond oedd y corff ddim yno. O'n nhw'n dweud eu bod nhw wedi gweld angylion, a bod yr rheini wedi dweud wrthyn nhw fod Iesu'n fyw. Dych chi mor ddwl, meddai Iesu wrth y ddau roedd e'n cerdded gyda nhw. Pam i chi'n ei chael mor anodd i gredu'r cwbl ddywedodd y proffwydi?
Maen nhw'n dweud fod rhaid i'r Meseia ddioddef fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi eraill wedi ddweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Pan o'n nhw bron â chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n dweud i fod yn mynd yn ei flaen. Ond dyma nhw'n erfyn yn dair arno. Tir di aros gyda ni dros nos, mae'n mynd yn hwyr. Felly aeth i aros gyda nhw. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara, ac adrodd y weddi o ddiolch cyn ei thorri a'i rannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mai Iesu oedd gyda nhw. Ar foment honno, diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo ryw wefr, fel petai'n calonnau ar dan wrth iddo siarad yn ni ar y ffordd, ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Ymhen dim o amser, o'n nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw. A'r peth cyntaf gafodd ei ddweud wrthyn nhw oedd, mae'n wir. Mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Seimon Pedr wedi weld. Yna dyma'r ddau yn dweud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith, a sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth iddo dorri'r bara. Yng nghyntedd neuadd y ddinas yma'n Lerpwl, mae 2 gader eisteddfodol. Y naill wedi hennill gan Dyfed, a'r llall wedi hennill gan Pedrog. Y parchedig John Owen Williams oedd Pedrog, ac fe fuodd e'n weinidog gyda'r annibynwyr yma yn Lerpwl. Fe enillodd e'r gader hon sy'n cael ei harddangos yng nghyntedd neuadd y dre, yn Eisteddfod Genedlaethol Lerpwl yn y flwyddyn 1900. Fe fuodd e hefyd yn archdderwydd am gyfnod. Mi roedd Pedrog yn weinidog egniol, mi roedd e'n lenor yn fardd, ac hefyd yn un a sgrifennodd nifer o emynau. Nawr gadewch i ni ganu un o'i emynau gyda'n gilydd, sef yr emyn o fendigaid geidwad, cliw fy egwan gri. Lerpwl, am ddinas hyfryd. Dyma gartref y band enwog The Beatles, cartref y Liverbirds, chi'n cofio rheini?
Mae'r Doc Albert yn adnabyddus am ei bensaernïaeth hanesyddol. Mae gan y ddinas hon 2 glwb pêl-drod mawr, Lerpwl ac Everton. Ac yma yn y ddinas cosmopolitan hon, mae gweinidogion ac arweinwyr eglwysundeb yr annibynwyr Cymraeg wedi glannu ar wythnos hon ar gyfer encil arbennig iawn. Ymhlith y llefydd o bwysigrwydd hanesyddol yn hanes ymneilltuaeth Lerpwl, mae nifer o gysylltiadau â Chymru, ac mi roedd hi'n wych dysgu am ddylanwad y dystiolaeth Gristnogol Gymraeg yn y ddinas hon, ddoe a heddi, a chael ein harwen i drafodaethau mewn amryw o feysydd eraill, a chael bendith o fod gyda'n gilydd. Dim ond pwy ddydd o'n i'n sôn yn yr oedfa ddigidol fod gwylym hiraethog wedi gladdu yma'n Lerpwl. Wel, wrth ymweld â'i fedd ar ein taith yr wythnos hon, fe basiodd y bws oedd ein cludo ni 2 stadiwm bêl-drod. Anfield ar y naill ochr, cartref tîm pêl-drod Lerpwl, a Goodison Park ar y llawddeni, cartref tîm pêl-drod Everton. A mae'r rhaid i fi gyfaddau, pan bydda i'n meddwl am Lerpwl, un o'r pethau cyntaf sy'n dod i'r cof yw'r clwydi arbennig sydd yn stadiwm Anfield, sy'n coffau'r diweddar Bill Shankly. Oedd fy nhad yn gefnogwr brwd o dîm Lerpwl. Yn rhan o'r gwaith haearn celfydd ar y clwydi, mae'r geiriau "You never walk alone". Da'r gân hon o'r sioe Carousel gan Rodgers and Hammerstein, ond anfarwolwyd gan Jerry and the Pacemakers. Mae'n gân sy'n ein hannog ni beidio ac ofni'r daith ac i aros yn gryf drwy holl heriau bywyd. Ond mae'n gân o gysur hefyd, sef na fydd unrhyw un yn cerdded drwy stormydd bywyd ar ei ben ei hun. Nawr fe allwn ni ddehongli'r cwmni a'r cysur mewn sawl ffordd. I ni Gristnogion ac i fi'n bersonol, Duw yw'r cysurwr a'r cwmniwr mawr ar daith bywyd. A chofiwn ni fod e wedi defnyddio pobl i fod yn gyfryngau i gariad a'i dosturiau gwmni. Y stori sydd yn ganolog yn yr Hen Testament yw stori'r Exodus. A mae genedl yn teithio drwy'r anialwch am 20 mlynedd. Ond fe ddywedwyd, ac fe ddwedon nhw am eu hunain, nad oedden nhw ar eu pen eu hunain. Roedd Duw yn teithio gyda nhw'n gwmni drwy'r amser, ac wedi ymddangos mewn colofn o dan yn y nos a chwmwl yn y dydd. A chyn gynted ac yr oedden wedi setlo yng ngwlad yr Iddewyd, oedd yr rhaid iddyn nhw fynd ar daith arall i alltudiaeth y Mabilon. Ac syndod iddynt, dyma nhw'n darganfod fod Duw gyda nhw yno hefyd. A dyna pam bod y salmydd yn canu, ble allai fynd oddi wrth ysbryd? Fe alla ffoi oddi wrth y bresenoldeb. Os esgynnaf i'r nefoedd yr wyt ti yno. Os gwnaf yng ngwely yn Siôl yr wyt yno hefyd. Os cymeraf a denydd y bore a byw yn eithafon y môr, hyd yn oed yno bydd y law yn farwain a theheilaw yn fynal. Y mae Duw yn gwmni ni ym mhob man. Fyddwn ni felly byth yn teithio ar ein pen ein hunain. A dyna'r union beth mae Luc yn ei ddweud am yr atgyfodiad, bod ni ddim ar ein pen ein hunain, bod yr arglwydd gyda ni. Mae e'n adrodd y stori hyfryd hon am y 2 yn cerdded y ffordd i'r maes. Mae'n stori am deithio. 2 berson yn cerdded y ffordd i'r maes. So ni'n gwybod yn iawn pwy un nhw, ond ni yn gwybod i bod nhw wedi ymateb i gais Iesu ac i wahoddiad Iesu i'w ddilyn e. O'n nhw wedi gymryd o ddifri. O'n nhw wedi ddilyn e o Galilea i Jerusalem. Mae Luc yn dweud mai Cleopas oedden nhw un ohonyn nhw, a dyna'r cwbl ni'n gwybod amdanyn nhw. Mae'n ddiddorol dyfalu pwy o'n nhw, ond nid dyna pam bod y stori hon yn y Beibl. Yn cerdded yn siarad i gobeithio'n wedi chwalu mewn un ergyd sydyn a chreilion. Dim byd i'w wneud, mae popeth drosto, maen nhw'n teimlo'n gwbl fi am adferth. Y mae dieithrin yn ymddangos ac yn cerdded gyda nhw. Ysgysodwch fi, medde fe glywes i'ch sgwrs chi. Beth sydd wedi digwydd?
Wel, medde Cleopas, soch chi di clywed bod Iesu, y proffwyd nerthol, wedi cael ei arestio i fod e wedi fod o flaen i well a'i groesoelio. Ond ddigwyddodd rhywbeth rhyfedd, medde fe. Oedd y bedd yn wag ar fore'r trydydd dydd. A dwedodd yr angel i fod wedi atgyfodi. Son i'n gwybod beth i feddwl wir, ond i ni yn gwybod fod popeth drosto, ac i ni'n mynd adre. A dyma'r dieithrin yn siarad, roedd hyn i gyd wedi broffwydo, medde fe. Ac wrth gerdded, mae'n ei dysgu nhw, hyd es iddyn nhw gyrraedd y maes. Oedd yn ymddangos i fod am fynd ymhellach, ond dyma nhw'n dweud fel granda. Mae'r nos yn tynnu fewn, aros gyda ni. Mae'n mynd yn dywyll. A dyma fe mynd mewn gyda nhw ac yn eistedd lawr, ac fe gymerodd y dieithrin hwn y bara, ei fendithio a'i dorri, a'i roi iddynt. A dyma nhw'n ei adnabod e. Taw'r arglwydd Iesu, y Crist atgyfodedig oedd e. Ac yna fe ddiflannodd. A dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, fe oedd e, mi roedd e gyda ni. A dyma nhw'n rhedeg yn ôl i Jerusalem gan ddweud mae'r arglwydd wedi atgyfodi yn wir. Mae'n stori hyfryd, mae'n stori rymus iawn, ac eto mae'n stori dyner iawn yn dwi. Mae'n stori ynglyn â'r cymyn, yr adnabod wrth dorri'r bara, ond cyn hynny, mae'n stori am deithio. 2 berson wedi drysu, wedi digaloni, o bosib yn grac, fel tirwedd ysbrydol llawer o fywydau, difrod a gwacter, a'i gobeith wedi diflannu, a wir yn credu bod nhw ar eu pen eu hunain. Falle bod chi fel finne wedi cerdded ffordd y maes ar ryw adeg yn eich bywyd. Mae'n ymddangos bryd hynny ein bod ni ar ein pen yn hunain. I ni'n cerdded ar ein pen yn hunain. Dyna sy'n gwneud y profiad mor wag yn dyfe. I ni'n timlo ambell waith nad oes neb yn ein deall ni. Ond mae Luc yn dweithio ni mae neges y Pasg yw nad ydy ni yn cerdded ar ein pen yn hunain. Mae'r Iesu'n dweud, ni a dawaf chi'n amddifad, fe ddoi nôl atoch chi. A sylwch sut y mae'n dod. Wnaethon nhw ddim i adnabod ar y cychwyn. Oedd e'n ymddangos fel dieithrin. Ac os nad i ni'n sylgar, i ni'n gallu golli fe, oherwydd mae e'n dod yn dyner iawn, ac yn ymal bach dim ond rhyw ysgogiad bach yn un i deimlo. Pan gyrhaeddodd y llety, oedd yn ymddangos i fod yn mynd ymhellach, sy'n dangos nad yw'n gorfodi hunan ar neb. Mae Iesu'n aros am wahoddiad. Fel yn y ddelwedd enwog o Grist yn curo ar y drws, weler rwyf yn sefyll ac yn curo. Tu fewn i'r drws mae'r agoriad. Mae lan i ni agor y drws iddo fe. Curo'n dawel mae e'n gwneud. Mae Iesu wedi addo bywyd hawdd i'w ddilynwyr e. Yn y byd gorthrymder a gewch, medde fe. A rwyf yn eich anfon allan fel defed i byth bleiddied. Ond, fydda i gyda chi ar y daith. Fydda i gyda chi yn gwmni yn eich arwen chi, yn eich ysbrydoli chi, yn eich cryfhau chi, yn eich codi chi fyny pan byddwch chi wedi syrthio. Ac fyddai'n dod ato chi drwy gyfryngau gwahanol. Byddai'n dod ato chi drwy bobl eraill, drwy brofiadau. Ond i chi ymddiried yna i, fe fyddai'n cerdded bob cam o'r daith gyda chi. Ni fyddwch yn cerdded y daith hon ar eich pen eich hun. You'll never walk alone. Trwy y corwynt a'i ryd dal i fynd ymlaen, a phaid ofni'r nos ar bob cyn bo hir fe geweld awyr las ar dain, a daw canhedydd bach o
bo hir weg ei weld a wir las ar dain a daw can hedydd bach o ddifri ymlaen drwy ag wynt ymlaen drwy ag law bob siom a gofyn chwith ymlaen ag obaith amdan ac ni Gweddion. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, diolchwn i ti am gyfle newydd i daddoli di. Diolchwn i ti am dy ofal ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Diolchwn i ti am bob profiad newydd i ni wedi cael, am bob lle newydd i ni wedi bod, am bob person newydd i ni wedi cwrdd â nhw, ac am bob darn o wybodaeth newydd i ni wedi dysgu. Diolch Arglwydd fod ti yn creu cyfleoedd newydd i ni, yn agor drysau newydd i ni. A dy fod ti hefyd wrth i ni gamu drwy bob drws, yn dal ein llaw ni ac yn camu gyda ni. Ac Arglwydd i ni'n camu fewn i'r wythnos newydd hon yn dy gwmni di. Pa gwell ffordd o gychwyn wythnos newydd, nac yn dy gwmni di. Ac yn un mawr hyderu Arglwydd y byddi di gyda ni bob cam o'r daith yr wythnos newydd hon. Wrth ein hymyl ni'n gwmni ni, y tu ôl i ni'n ein hysbrydoli ni ac yn ein gwthio ni ymlaen, ac ar y blaen i ni yn ein harwen. Ac Arglwydd, wrth gydnabod dy bresenoldeb di yn ein hamgylchynu ni drwy'r amser, a dy gariad di sydd hefyd yn ein hamgylchynu ni, mae ond yn iawn ein bod ni'n neilltuo ryw hanner awr fach gyda'n gilydd fel hyn, i offrymu'n mawl a'n diolch i ti. I ddiolch i ti mae Duw wyt ti sydd yn agos ato ni. Mae Duw wyt ti sydd yn ein deall ni. Mae Duw wyt ti sydd yn ein ieithi a'n profiadau ni. O Dad, i ni am ddiolch yn arbennig i ti felly am dy gwmni, ac yn diolch am y sicrwydd nad ydyn ni'n cerdded llwybr y bywyd hwn ar ein pen ein hunain. Eto Arglwydd, mae'n ambell i brofiad yn dod sydd yn gwneud i ni dimlo'n unig iawn. Fi allwn ni fod yn unig mewn crowd o bobl. Fi allwn ni fod yn unig mewn torf. Ond Arglwydd, diolch i ti, dy fod ti yn presynoli dy hun ar yr adegau hynny pan mynd i yn teimlo'n unig. A dy fod ti'n defnyddio pobl a phrofiadau i gyfryngu dy bresenoldeb di, i gyfryngu dy gariad a dy ras di a dy gwmni di. O Dad, nefol, i ni yn meddwl am bawb sydd angen dy gwmni di wirioneddol heddi. Y bobl hynny sydd yn gaeth i bob math o amgylchiadau anodd. Y bobl hynny mae'n bosib o fflam ffydd wedi diffodd yn eu calonnau nhw. Y bobl hynny sydd yn ofni gweld y nos yn dod, ac yn ofni gweld y dydd yn gwawrio. Y bobl hynny sydd yn byw mewn ardaloedd sy'n cael ei llethu gan ormes a rhyfel a thrais. Y bobl hynny sydd yn ofni bod newid hinsawdd yn effeithio ar eu cnydau. Y bobl hynny sy'n cael ei effeithio gan drychinebau naturiol. Arglwydd, mae'r rhestr yn ddiddiwedd. Ond yr holl
amgylchiadau yma'n gallu taflu bobl i fewn i unigrwydd mawr. Arglwydd, a wneud i giro ar ddrysau calonnau o'r newydd. A helpa nhw arglwydd i dy wachodd i mewn i'w bywydau unwaith yn rhagor. Grist, y cwmni o'r mawr, derbyn ein diolch am dy bresenoldeb, yr arglwydd byw atgyfodedig, buddugoliaethus. Helpa ni arglwydd i ymddiried o'r newydd yno ti, yn ystod y munudau hyn yn awr, ac i fynd rhagom i'r wythnos newydd, gyda'n llaw yn dy ddaw di. Derbyn ein diolch arglwydd, a maddau ni bobau a phechod yn derbyn, ac i ni'n gofyn unwaith yn rhagor, yn enw Iesu Grist ein harglwydd byw ac atgyfodedig, ac a ddysgodd ni weddio drwy ddweud, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, diled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein diledion, fel y myddeiwn nina i'n diledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist o chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen. O Lerpwl, hwyl fawr i chi gyd.